Brahmantigottā Koliyaputto Tuppavātāya Koliyadhitāya paṭiṭṭhatavā, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ niṭṭhiti. Ekamantaṃ nisinno kho so Koliyaputto bhagavantaṃ etadavoca: Suppavāsā bhante Koliyadhitā bhagavato pāde sirasā vandati. Evañca vadeti: Suppavāsā bhante Koliyadhitā sattavassāni gabbhantareti. Tathāhaṃ muḷhagabbhā. Sā etarahi dukkhini arogā arogaṃ puttaṃ vijātā. Taṃ tathāhaṃ buddhapamukhaṃ bhikkhusaṅghaṃ bhaddena nimanteti. Adhivasesū kila bhante bhagavā suppavāsāya Koliyadhitāya sattapattani saddhiṃ bhikkhusaṅghenāti. Tena kho pana samayena aññatarena upāsakena buddhapamukho bhikkhusaṅgho svādhanāya bhaddena nimantito hoti. So ca upāsako āyasmato Mahāmoggallānassa upatthāko hoti. Atha kho bhagavā āyasmantaṃ Mahāmoggallānaṃ āmantesi: Ehi tvaṃ Moggallā